E aloha hou nō kākou. ʻOiai ʻaʻole nō kamaʻāina loa nō kākou i kēia ʻano moʻolelo, ʻokoʻa ʻeā koʻu ka heluhelu ʻana. Ma ka heluhelu ʻana iā Hiʻiaka, maopopo nō iā kākou inā huikau kākou, inā inā how do I say this? Inā ʻaʻole nō maopopo leʻa iā kākou kahi mea, inā ʻano kuhihewa nō ka manaʻo ma hope o ka heluhelu ʻana i kahi mea. A no kēia moʻolelo ʻokoʻa, ʻoiai ʻaʻole nō kamaʻāina iā kākou kēia wahi moʻolelo. So ʻokoʻa ka heluhelu ʻana. Um, mea hoihoi ma loko nō o kēia hōʻike ʻia, ʻeā? E like nō me kaʻu i wehewehe ai ma ka hoʻomaka ʻana, ma ka mea i hana ʻia ma mua, ʻōlelo ʻia mai nō ʻo Mokulehua i ke kaikaina a mea a Pueo e hoʻi mai, e hoʻi aku a haʻi aku iā ia e ʻai, e mehana, e mehana ʻoe, kau ke kapa i luna, e mehana ʻoe, a e ʻai i ka ʻai, a mai hopohopo e hoʻi mai ana ʻo Mokulehua, akā ʻōlelo mai nō, ua hala nō ka maikaʻi ona, e mai, e mai nō hoʻi ma neʻi, a ʻaʻole. Ma ka hui kino ʻana, hālāwai kino ʻana, ʻike mai ka hana a Mokulehua iā Pueo, ua hala ka wā maikaʻi. Aia ʻo Pueo ma ke kaʻa. Koʻu manaʻo ma kēia manaʻo, ke kaʻa, ʻeā, kaʻa, aia nō kahi mau wahi o kaʻa koala, Ualakaʻa, ʻo ia kahi inoa. Kaʻa nō ma ka, mai ka mauna iho a, a mai ke kua, kuahiwi, a ma ke kualono, a, a lalo o kai. So, a ua hala ka wā maikaʻi, a aia ʻo Pueo ma ke kaʻa, ua, ua hala kona, ua kaʻa ka maikaʻi ona. Um, a ʻo ia ke kumu i haʻalele ai ʻo Pueo ma kona ʻike kino ʻana, hālāwai kino ʻana, ʻike ʻia nō kēlā. A ʻo ma hope, ʻōlelo mai nō ʻo Kanikaniaʻula, e, ua haʻi mai nō kā hoʻi kō kāne i kona manaʻo i kō kaikaina, ʻaʻole hoʻi ʻoe i hana, ua hoʻokuli ʻoe. No laila, ua hoʻowahāwahā kō kāne iā ʻoe. Eia wale nō ka pono. E ʻai ʻoe i ka ʻai, maliʻa, o maikaʻi hou aʻe ʻoe. No laila, ʻaʻole nō i maikaʻi kona kino i ka pau ʻana ka ʻai, ka ʻole ʻana mai nō o kona ʻai ʻana. E, ʻo ia ka mea i wehewehe ʻia nei, hoihoi nō hoʻi kēnā. Um, kahi mea hoihoi ʻē aʻe, ma hope o kāna hālāwai kino ʻana i ke ka ʻike ʻana ua hala ka maikaʻi, haʻalele ʻo ia. Oh, hoʻomanaʻo aʻela ʻo Mokulehua e hoʻi mai ana ka poʻe wāhine o kai. But e ake ana nō ʻo mea ʻo Pueo e noho lāua. ʻAʻohe akā he mea maliu ʻia mai. He mea e maliu ʻia mai, ʻeā? Um, so haʻalele ʻo ia, haʻalele ʻo Mokulehua iā Pueo, hele i, i ka hale, i ka hale mua, i ka inu ʻawa me ka manaʻo a pau ka inu ʻana, hoʻi i kai. Kaʻale aku nō a kokoke ke ao, a ke lilo lā nō hoʻi kēlā i ka ʻono o ka ʻawa. ʻO ia ka manaʻo, ʻoi paha ka manaʻo o Pueo, a A ke lilo lā nō hoʻi kēlā i ka ʻono o ka ʻawa, a ʻekolu ʻaha ʻawa ia lā o ia pō. ʻO ia kona manaʻo, ʻo ia hoʻi ke kumu o kona hoʻi ʻole ʻana mai nō. Ma hope, ma hope o ka ʻōlelo ʻana mai o Kanikaniaʻula, hōʻike ʻia ē, e ʻai aku ana nō kēlā i ka ʻai, ʻaʻole i kana mai. Nui kāna ʻai ʻana, pia, pia ʻo ia. ʻO, a laila ma hope, maikaʻi ʻo ia. Pēlā nō hoʻi, a kokoke e ao ua pō, ʻī mai kupunakāne, Ō hoʻi, kokoke e hoʻi mai kō kāne. Hoʻi kēia a loko, huki maila nō hoʻi kēia i ka moena a puka, a ka puka, huli ihola nō hoʻi ke alo o ia nei i lalo, hiamoe. Hiamoe ana nō hoʻi kona. ʻo mea, ʻo Mokulehia ma kona hoʻi ʻana. A noho hoʻi ua ʻo Mokulehua a hoʻi mai. ʻAno ʻē kēia manaʻo wau ke mea, noho hoʻi ʻo ua ʻo Mokulehua a hoʻi mai. So, noho ʻo ia ʻo Mokulehua i kai. A noho hoʻi ʻo ua ʻo Mokulehua a laila hoʻi mai i ʻalawa aku a i ʻalawa aku auaneʻi ka hana e ʻā mai ana nei mea me he ahi lā i, i ka hale o lāua. ʻAno, ʻano hoihoi loa nō hoʻi kēia, ʻeā. ʻAʻole paha ʻike ʻia ma loko nō o kēia moʻolelo, aia naʻe nō ma kekahi mau moʻolelo ʻē aʻe. Ma ka nani o kekahi kanaka, he, he, me he ahi lā e ake nana aku. Kohu mea lā ke ʻā ʻia nei nō ka hale, a i ʻole ʻai, ʻai nō kekahi ahi i loko o ka hale. ʻO i ke ʻano o ka nani, ke noho kahi kanaka, kahi poʻe nani i loko o ka hale, kohu mea lā ke ʻā nei ke ahi i loko o ka hale. A me kēlā nō kēia ʻōlelo ʻana, ʻalawa aku auaneʻi ka hana e ʻā mai ana nei mea me he ahi lā i ka hale o lāua. A no laila, ma hope o kona ʻai ʻana, ua hoʻi mai nō ke ahi, ka hoʻi mai nō ka ʻula o kona nani. ʻOi hele nō hoʻi koe nei a hiki i ka puka i nānā iho ka hana o ka wahine āna, ua maikaʻi, e like me ma mua. Kauō akula kēia ma loko, a pane ka puka. Um, hoihoi nō kēlā mau mea. E, ʻaʻole nō maopopo leʻa ʻo ka ʻoiaʻiʻo ke ʻano o kēia ʻōlelo ʻana. Kala mai, hoʻoneʻeneʻe kēia pahu. I ke holokoʻa kēia mea. Uh, how come I can't? There it is. Kauō, ʻo ia ka ʻōlelo ʻana, drag, haul, tow. ʻAʻole paha, ʻaʻole maopopo iaʻu kāna mea e kauō nei. A i ʻole, nani iho ka hana o ka wahine. I nānā iho ka hana o ka wahine āna, ua maikaʻi e like me ma mua, e like me ma mua. Kauō akula kēia ma loko, a laila pane ka puka. Let's see, kiʻi aku nō ʻoe, kiʻi aku nō ʻo ia iā ia, a kauō akula, ʻaʻole ia he mea ʻino, he just bring her along i loko ma loko o ka hale. Pane ka puka, a laila hoʻomaka hou lāua nei e like me me ka pili ma mua. Noho ihola lāua a hiki awakea ka ʻīlio lāua nei. Oh, no kahi mea. Anyway, ʻo ia ka mea hoihoi. He aho aku. I, you know, kahi mea hoihoi i loko o kēia moʻolelo, kēia nūpepa, ka Hoku o ka Pākīpika, a hoʻopuka ʻia nō uh, 1862. Um, a ʻōlelo ʻia mai nō iaʻu, ʻo kēia ka nūpepa a Kalākaua i hana ai. A maopopo iaʻu ka pololei me ka, me ka ʻole, akā hoihoi nō ke ʻano o kēia wehewehe ʻana, ke ʻano o ke kanaka, ʻeā, ka pilina me ka wahine. Um, ʻano, hmm, I don't call it patriarchal. Kahi ʻano ʻae, patriarchal nō kēia. A ʻano ʻē i koʻu manaʻo. Ke, aia nō i ke ʻano o ka moʻolelo e nānā nei, ʻeā? ʻOiai kekahi moʻolelo, like me Hiʻiaka, na Hiʻiaka, na, na, na ka wahine nō nā mea a pau. Aia ʻo ʻOlepau he aliʻi, he kāne, aia ʻo ia ke moe nei i ka hale o Maui, he kai hale aliʻi o Maui. Aia naʻe nō he mau wāhine e, e, e haʻi aku ana iā ia, e, e noho, e noho ma ka papa moe, a noho ma laila, a aia ʻo ia ke moe nei, ke hiki mai nō ʻo Hiʻiaka, na ka wahine nō e e ʻae a hōʻole mai nō komo ʻana o Hiʻiaka mā, ʻaʻole no ke kāne. Hoihoi nō ke ʻano o ka moʻolelo, ʻeā? Kēia ʻano moʻolelo, e Mokulehua, nāna nō, nāna nō e koho. Kahi manawa mamake ʻo ia hele, hele ʻo ia. Haʻi aku nō ʻo ia, E, e kuʻu wahine, e hana ʻoe i kēia. Noho ʻoe ma ka hale, hoʻi mai wau, ʻai i ka ʻai, hoʻomehana mai, a hoʻi mai ana wau. Hoʻi mai ʻo ia, ʻaʻole e hana, ʻaʻole kēlā wahine e hana, haʻalele ʻo ia. So ʻano patriarchal i koʻu manaʻo ke ʻano i, i kēia wahi moʻolelo. Akā, kēia nō ka hoʻopuka ʻehā, ʻeā, ka ma mokuna ʻehā, ka helu ʻehā o kēia moʻolelo. So ʻaʻole nō nui ka mea i hana ʻia i, a i kēia manawa. E ʻike ʻia ana nō ma hope, inā mau nō kēia ʻano. Um, kahi mau moʻolelo ʻē aʻe, Kūʻaialii, ʻaʻole ʻo ia me kēlā. I loko nō o kēlā moʻolelo, nui ka hana o Kūʻaialii he kanaka, akā ua ʻano pono nō hoʻi kēlā ʻano, he ʻano pehea lā, pono ʻaʻole paha, but it was a good balance, yeah? Ma loko nō o kēlā moʻolelo, aia nō ʻo mea, ʻo Kūʻaialii, akā nui kāna, nui ka ʻōlelo ʻana o kona kupunahine a me kona makuahine. ka hana, wēwē mai nō, kauoha nō hoʻi lākou iā Kūʻaialii, a i ʻole, ua ʻaʻole nō kau, kauoha aku iā Kūʻaialii, akā, ʻaʻole nō, ʻaʻole na Kūʻaialii e, e haʻi aku iā, iā lākou e hana kahi mea. Nāna nō e hana. So, e ʻokoʻa nō ke ʻano kēnā. A me, a ʻike ʻia nō, nui ka ikaika, a nui ka mana, ka mana o ka wahine ma loko nō o kēlā, a kēlā moʻolelo ʻoiai, aia ʻo mea. What part was it? Inā hana ʻino nō ke kāne, ʻo Kūʻaialii hoʻi, a ʻaʻole pono kona hana ʻana, ʻaʻole ʻoluʻolu, ʻaʻole hana aloha iā lākou, then hoʻokaʻawale lākou, hana lākou i ko lākou makemake. A no laila, kēlā moʻolelo, ʻoi aku nō paha kēlā ʻano balance, ʻeā. Akā, ma kēlā moʻolelo, aia nō ma, ma ka nūpepa ʻo Kūʻokoʻa Home Rula, a hoʻopuka ʻia ma hope in the 1900s, I think. Anyway, ʻo ia ihola he mau manaʻo no kēlā ʻano.